Salam parhorasan mah di hita saluhuna manang di dia pe hita maringanan tutong ma di dongani Tuhan. Songnang somal dio bason konteta manang isini video ta ima taringo mabes di hatani upasa ima upasan hebang somal do tebes dia karu ni kaparedetun terdumbu bima diastuan manang lapatan ni upasa diari nasalpu huwai do video kurang teluk do honon hata upasan hebang apalagi hita dia kerajaan tutur manang dia hule-hule manang natulang ima tuaka diulau nasohot ala somaldo tatu si hata hebangun hata luangan alai adong piga sian isini komentar nama duk manang hata padaput hata hebang terbang secara cepat asa unang ditangkap tu hal negatif nina alai las tada potom mah asa tabahas mah secara positif ima taringut tu najuk di hatahun di isini komentar ima diulaun edek perede tu batak hebang masih buruk songgok matudurame mula dokam na muruk saya dong masih buat dami nina jela hata na hebang somalla molo hebang si buruk songgok tudurame somalla hudo dei sen hebang si buruk somalla tudakka dong mangalului panganon nakka giluk alai bai muju tarapotemma asa alania kau pasa milenial manang pasa naposo nuai songgok tu durame sementara di durame dangadong si panganon na alana durame biasanya manang somalna mohop doi dang tu di siaka guluk baru tu baik kedua didok mai molo adong hamuna muruk hata molo tabahas mamusi dia hata paduhan ala satuluk duhita manang ganuk duhita botosa di hata ni upasa sikak ni tangiang di namangido hata pasu-pasuan sian hita kerajaan tutur jadi lapatan nak dang binyan hata pangidua dia ka hata muruk tuaka naung sohot jadi isarani molo hita do dia kerajaan tutur manang tulang manang na hule-hule saita pangido mahata ni tangyang ta hata pasu-pasuan asa tubu ngulu-ngulu tu sedena rohana sida terlumbu bima situbun anak situbun boru ido di hatani tangiang jela unang binyan adong hata molo alai tu ariak kena mangihu sejuk di hatahun ise mana teluk makatahunon satuluk buhita dinalau makatahun hata upasa sai somal doi akarajani tutur manang tulang manang hula-hula manang nadigijang ditutur te jela nama dok hata upasa hebang si buruk songgok tudurame mularuk kamu na muruk saya dong masih buat dame somalna saya dong do sada akka perpungungan ima perpungungan yak kanau poso baik dia ke persahu tahun baik yang sianak ke perhuriau do nomor lapatan isine perjulu sohut tutu hata gabi sihaha do nasida manang nagabi tumunga aladang teluk du pinasida marhata upasa yakana tu arong madi hata paduhan ni nasida ima upasa ni naposo ima hebang masih buruk songgok ma tudurame mula dok kamu na muruk setutong mahamu adong si buat dame ima sian akan naposo jadi setebi dia ka amata inata hisuri pede seluhut nama dia kereja penuturi onna juk do tinangi sian akan itu ima taringok di hata na hebang
Dadana pula menggurui ibe manang dang naikun na naiduk hata natikus alaya sa telu nyan manang nagabi asa maradolan dia kapadu hatta mulu hita madu upasa taboto man yan lapatan asa marperbuwi jele taboto man yan ahado binatang na ahado bindani na tahatahun jela ahado akka hata sampiran do akka filosofi na sisuwe itu na tahulehun manang tu na tapangidu asa toho dia ka hata edet na tahulehun dia ka mangajena bolo namar hata edet tita hata bata marupasa sakral jela perhitian ni tangiang doi dihita akan namarupasa. Jadi saya ulat naik dede pola rupani nama dukun ibe dang bui manang na gabi salah alai hule pisma dia kapaduhan hurang telupna bolu hita dia kerejani tutur manang hita hule manang na hita tulang dang hapakeo be upasa hata na hebang bui manyan dia kesudut na poso manang na dia kana ditoru ni tutur ni nasohot makatahu ni asa unang manyan hita ulan tebu-tebu bikiyun manang budang diupasan waing buido honon nibe na jului sujuddo ni say ni karang upasa manang jangka 5 menit 10 menit buido labor hati betu uleun ni karang upasa alai ikubui manyan nahot di roha jele na bui ni atusan jele disuku kala kiba ikubui manyan atusan aharunya na tapadukan jela ahlu lapatan aha astuan jadi song nima di hatani video tadi baso di nahurang adul pedia kapaduhan manang narung napa juluhu manang nahurang lubi dia kapaduhan jumulu ibe mersetebi horas